Selamat ngalih hari serta meri tabi basa ngagai semua. Aku Grace Princiana Chua dekat Bulau kita bab Buletin UKAS bagi Iban. Batang berita ngalih hari tu. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg dekat mantai ke penatai pemisi Sarawak ke majak nambah lebih 2 digit bilion ba Aum Kunsil Negeri DUN kena minggu ti dekat datai. Kok ia tu dekat ngiar ke runding endak manah madah ke Sarawak dekat tengkerap ngelama tu. Masa depan kita cerah. I tell you, ada orang cakap kita mau bankrupt. Mana ada bankrupt, tambah lagi ada duit oleh Sarawak. Sebab itu saya nak buat sovereign fund. Kita mesti simpan. Next week I will announce the total revenue of Sarawak in DUN. Banyak oh. Banyak. Ha. Saya tidak boleh kasih angka. Tolong. Next week you wait. Tapi I can assure you it's double digit billion. Ia berjakuk menyenyak bak program pemesai bergulai ngau di Aeroville Mall Kuching kena malam hari 3. Kelimpah harinya Premier Sarawak madah ke Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS endang ngemerat ke pelajar Raban Cina lalu belak nyaup sekolah Cina di Sarawak ngau agih belajar 20 juta ringgit. Pihak megak kok ya bak pengawal berpilih besar ke-15 PRU 15 GPS nadai besawup engau parti bukai tau ke Pakatan Ari Semenanjung Malaysia lalu ngembuan julu ati menang bak semua 31 kerusi parlimen. Kita promise kita fulfill. After all this area is developed by the state government. Last time mana ada tutup. Within this 20 years, kita develop tutup what is today. Bak program kesebaka yang berlanyuak ke geran 1 juta ringgit ngagai Kuil Losan, 100 ribu ringgit ngagai Kuil Nam Fah Tian, engau 80 ribu ringgit ngagai Gereja Saint Faith. Belak datai Sapit Premier Sarawak Datuk Seri Profesor Dr. Sim Kui Hian, Kaban Kunsil Negeri Kota Sentosa, Wilfred Yap, calon GPS Parlimen Stampin Lo Kee Chiang, enggau calon GPS Parlimen Bandar Kuching, Eric Tay Tze Kok. Nangkan kenyak Premier Sarawak megak madah sepenyampau 350 juta ringgit diungkup ke bak projek tekat bah di skim pengentap genturung pendiau Stampin Kota Sentosa. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari, Tun Datuk Abang Openg Madah, tuk dikena mutar ke penusah ampuh bah kesuah nyadi bak dia. MP Stampin tengok saja. Tidak mau alih itu air. Kali ini Tampin Lo akan buat sama Wilfred apa yang hendak kita buat that low area. Dia jumpa saya tadi. Saya cek-cek lagi ada peruntukan bajet tahun baru. Kita buat DID projek sana. Harga dia 350 juta. Dan saya akan sama-sama dengan wakil rakyat, we have to plan properly that area. Bak program bukai Premier Sarawak Madah Perintah Sarawak dekat nungkak ke bidang sains dikena ngangkat ke sektor ekonomi kelimpah mai pemansang ngagai negeri tu. Kok ia Sarawak empai cukup berpenglandia dalam sains tang pelajar sentang bidangnya agi ulih disungkak ke. Semua kita ada. Hanya proses sainsnya kita kurang. Kalau kita latihkan anak kita, you just mention any energy Sarawak has. Maka masa depan kita cerah. Kalaulah tenaga ini begitu banyak orang akan melabur dan kita wujudkan pekerjaan baru, new workforce. Inilah masa depan kita dan saya percaya bahawa dalam kita election tu, pertama kita pertahankan hak kita. Kedua, kita latihkan anak kita. Ketiga, biarlah Sarawak menjadi jantung kepada Malaysia. Iya bejaku munyi nya maya ngulu program pemesai begulai enggau rakyat di Kampung Stenggang Bau kena Hari Tiga. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari nambah ke jaku iya, Sarawak ngembuan juluk ati nyadi negeri mansang manggai tahun 2030 nengah pelin pemansang udah COVID-19 PCDS 2030 ti ngemerat ke ekonomi digital. Ba program Untukmu Malaysia di Kuching kena Hari Tiga, Premier Sarawak madah Perintah Sarawak cakah nyaup nyangkat ke pemansang pelajar bala nembiak di negeri. Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Dr. Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah Sarawak ti ngembuan tikas pelajar ketegap ulih nyaup ngemujur ke juluk ati perintah beri pelajar enda bebayar ngagai bala anak di negeri itu. Saya memang berhasrat untuk memberikan pendidikan yang setinggi-tingginya tanpa yuran. Kerana apa yang berlaku sekarang ialah banyak anak-anak kita yang tidak dapat menyambung pelajaran disebabkan yuran yang tinggi. Keduanya ialah mereka akan memohon tempat melalui UPU. Kadang-kadang dapat, kadang-kadang tidak dapat. Kalau dapat pun bukan jurusan yang diminati oleh pemohon. Sebab itu saya telah mengambil alih semua aset universiti yang ada di Sarawak, iaitu Swinburne, Curtin, Universiti Teknologi di Sibu, ICAT University College dan juga apa nama ni, Saintek. Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari nambah ke jaku iya, penatai pemisi Sarawak tu deka dikena berjalai ke pengawal ngatur institusi pelajar tinggi IPT di negeri itu. Dan kalau kita mempunyai pendapatan yang agak baik, maka kita gunakan ini untuk menjalankan pengurusan universiti yang saya sebut tadi. Dan universiti ini adalah injection fund daripada kerajaan tanpa mendapat kutipan daripada yuran. Bermakna budak kita belajar sana free of charge. Percuma. Ini yang saya nak buat. Hopefully sebelum 2030. Saya sudah cuba di Universiti Teknologi di Sibu. Sekarang ini kita beri mahasiswa 80% saja. Rupa gayanya meningkat budak yang belajar di universiti. Daripada yang hanya 200 masuk, sekarang ini tahun lepas 900 lebih yang eligible, yang boleh masuk universiti. Yang boleh masuk universiti. Dan sekarang ini telah berlaku dan foundation program pula free. Free foundation ya, daripada program. Yayasan Sarawak. Yang ini saya nak extend di masa-masa yang akan datang supaya Berita dibuka Gabungan Parti Sarawak GPS deka besaup dengan perintah baru ke deka ditumbuh udah pengawal berpilih besai ke-15 PRU 15. Sekretari Besai GPS Datuk Seri Alexander Nanta Linggi madah saup tu besai reti dikena nentu ke Sarawak engau rakyat terus bulih pemaik nengah agih belajar ari opis menteri. Sebab itu GPS berharap dapat bersama dengan mana-mana parti lain nanti. Kita belum tahulah siapa yang menang, siapa yang akan bersama. Cuma GPS memang nak bersama dalam kerajaan yang terbaru nanti yang diwujudkan selepas pilihan raya ini. Jadi supaya apa cadangan, lebih-lebih lagi kepentingan kepada Sarawak dan rakyat Sarawak ini boleh kita capai melalui bajet-bajet tertentu. Bukan sekadar di kami di Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Pengguna, malah di kementerian-kementerian lain, termasuklah dalam bahagian hal ehwal Sarawak dan Sabah, di mana hasrat-hasrat untuk mendapat kebaikan ataupun mendapat peruntukan supaya perkara-perkara yang mereka perjuangkan dalam bahagian hal ehwal Sarawak dan Sabah itu dapat kita capai. Ia berjakut menyenyak maya ditanya media udah menjadi ke program pemesai begulai engau rakyat di Dewan Masyarakat Balingian kena hari dua. Maya ditanya berkawal engau GPS, Datuk Sri Alexander ke megat calon GPS Parlimen Kapit madah ke, ia andal parti tu boleh menang bak 25 ngagai 28 kerusi bak PRU 15. Itu memang sasaran kita pada awal dalam 25, 28 begitulah. Memang apabila kita buat laungan, kita kata kita akan nak menang dalam kesemua 31. Tapi kita juga realiti, tengoklah dalam mana keadaan yang kita boleh menang. Kita yakin 25 ke 28. Berebak ngau nya, calon GPS Parlimen Mukah Hanifah Hajar Taib maya ditanya media madah atur pengawal projek dalam Agensi Pemansang Delta Rajang RADA patut dikemanah dikena nentu ke ulih mai pemaik ngagai rakyat. Ia belak bersetuju penumbuh agensinya kelimpah agensi pemansang kebukai dekat nyaup nyungkak ke pemansang di Selampur Sarawak. Masa tu mun mengikut dari segi perancangan RADA masih perlu diperhalusikan lagi. Okey, pasal kita nak menangga apakah kebaikan yang boleh kita laksanakan yang bersesuaian dengan kita pun rakyat, bersesuaian dengan kita pun advantage of kita pun geographical location seperti tanahnya. Misalnya, antara yang perlu kita nak laksanakan adalah bakul makanan dan community. Kita nak nangga sesayan sih dari segi misalnya mau ditanamkan balik padi, adakah bersesuaian dengan tanah kita? Mun sik sesuai, ibu kita nak membazirkan kewangan, kita akan memastikan apa yang lain kita dicadangkan dilaksanakan. Tapi mestilah satu interaksi yang mendalam lagi dengan komuniti kita kerana dakwah akan jadi pelaksana. Dakwah akan memberikan maklum dari segi apakah kekangan, apakah boleh kemudahan dakwah dia perlu dipentingkan. Jadi insya-Allah dengan pelaksanaan koridor-koridor di serantau Sarawak tu, RADA adalah yang antara yang terbaru dan insya-Allah kita mengharap bahawa ia akan memperkasakan dari segi semua kawasan kita di Sarawak, insya-Allah. Dulu arinya, Datuk Seri Alexander madah ke GPS minta sukung ari rakyat bak PRU Serato. Ke ia sukung tok tahu nentu ke Sarawak boleh minta habis nadai 8 ikut menteri dalam kabinet ari 4 menteri ajak nakak ke diatu. Kelimpah arinya, Datuk Hanifah minta apai indai meri penerang ngagai bala anak sidak ke ulih ngundi sentang besai reti berjalai ke tanggung pengawak kena 19 November tu ila. Kok yang madat besar dekat nentu ke perintah GPS sudah mulai ke hak nitiah kesempekat Malaysia 1963 MA 63. Kaban Kongsi Negeri Adun Balingian Abdul Yaakob Arbi belak madah seminat GPS saja oleh ngemujur ke pemansang ungkup rakyat. Muak kelemai, Datuk Hanifah Bulai Ngau Abdul Yaakob nguluk program Semarak Desa serta berjadi ketabika kemas kampung Kuala Balingian. Udahnya alu ditangkan ngau program bergulai ngau rakyat di Dewan Masyarakat Kuala Balingian. Bak program tu, Datuk Hanifah ngenatai ke jakut terima kasih ngagai pengundi ti udah beri sukung ngagai yak PRU ke udah. Berita di Tanjung Manis, projek ngemana ke empat jembatan besi di sepemanjai jalai ari kampung Penuai ke kampung Terkajung dekat digagak lalu benung nganti pemutus ari Opis Kerja Raya JKR. Sapit Menteri ba Opis Premier Sarawak Perkara Korporat Pemadah Engau Ukas Kemegak Kaban Kunsin Negeri Adun Semop Dato Abdullah Saidul Madah nakak ke diatuk jembatannya semina ulih di tengah sebuah kereta aja, lalu nyemak udah tembuk ila ulih di tengah dua buah kereta. Dalam masa sepatut dun wang minggu A lah, sepatut dun minggu sampai dah dun lebih lo konsultan tu dengan lo JKR yang ingin membuat penilaian terhadap pembinaan baru keempat jambatan tersebut supaya lo jambatan dun mai lah malah mak ino eh tercabut the plate dun supaya dua buah kereta dapat melalui ke keempat-empat jambatan tersebut dan terusnya menghubungi ujung sekali yang harus Penuai Ubas adalah terus masuk ke jambatan dan jambatan Tang Penuai tu dan terus ke jalan ladang kita. InsyaAllah saya rasa mungkin pertengahan tahun Ubas lah, inolah harap jambatan tu siap lah supaya telah menunggu giliran untuk menaiki, untuk melalui keempat jambatan tersebut. Ia berjakut menyenyak yang menjadikan medak selera nelayan di Medan Niaga Kampung Terkajong kena hari tiga. Bak program kesebaka, Datuk Abdullah belak nuak ke agiah belanja tambah sepenyampau RM95,000 ngagai Komiti Pemansang engau Pengelikun Genturung Pendiau JKKK Kampung Terkajong ungkup ngagak mayuh bengkah perengka guna di kedai berdagang basal Teluk Kampung Terkajong. Dulu harinya calon gabungan Parti Sarawak GPS Parlimen Tanjung Manis Insinyur Yusof Abdul Wahab maya menjadi Kepala Pedagang Orang Berikat di Kampung Beruit Madah perengka guna ke bisik disediakan bak pala nyak mana ke perintah negeri endang ngemerat ke sidak keberikan bak dia. Ini adalah satu lagi lambang, tanda, bukti bahawa kerajaan sentiasa berusaha untuk membantu kampung. Seperti mana yang kita tahu dulu, tidak ada gerai, mana susah orang nak makan, susah orang nak singgah. Orang datang ke kampung kita, bersekejap saja, limpas saja sudah balik, buat berhenti pun tidak ada tempat. Kalau dia ada keluarga, tidak apa. Kalau yang tak ada keluarga, nak berhenti, macam mana lah mereka nak berhenti kan? Takkan nak berhenti di jalan, takkan nak berhenti di kedai-kedai runcit. Jadi inilah kata orang manfaatnya bangunan seperti ini, gerai seperti ini, di mana di samping orang kampung dapat berniaga, orang datang pun dapat menjamu selera dan apalagi seperti yang dikatakan oleh macam majlis tadi, boleh mengeratkan lagi silaturahim ya, antara penduduk kampung ini dengan penduduk-penduduk dari kampung lain dan juga orang-orang luar. Kok ia nyemak palan berdagang nyak nerima timbal manah, sidak dekat ngagat pasar tamuk bersemak engkau palannya. Kedua buah palan berdagang di Kampung Tekajong engkau Kampung Beruit tok digagak nengah agih belanja Projek Transformation Menua Pesisir RTP sepenyampau RM300,000. Nakat tu dulu edisi ngalih hari gelar aku Grace Prince Chua. Berita ke silik agi tau dipedak dengan semua laman media UKAS nyengkau bak portal ukas.sarawak.gov.my engkau UKAS channel di YouTube. UKAS #berkongsi penerang keaman.